les gars, ce soir on mange burger frites, c'est pas super ça? Ouais! Bon, c'est pas super équilibré, mais... Burger King. On en a déjà parlé, Buzz. Bon, les amis, qu'est-ce que vous voulez? Ouais, 5 minutes, Woody. Et regarde, je t'ai fait sur personnage sur Fortnite, c'est pas cool? Oh! Oh, super, tu peux me confier les muscles? Ok, pas de soucis. Oh, trop cool! Bonjour, monsieur et madame Patate. Salut, nous ce soir on a notre dîner en amour. Oh oui, ma chérie, j'ai pas du tout oublié. C'est super! Gardez-moi des cartes. Bon, avant le resto, on révise une dernière fois notre chorale. Et 1. Oh. Et 2. Bah... Et 3. C'est super! Ils arrivent! Salut les jouets, je prends mes affaires, je vais à Hawaï. Ciao! Bon, elle est partie. On se remet à Fortnite! Bon, Burger King, c'est mort. On se fait un Ouais, barbecue? ça peut être pas mal. Ouais, moi je me ferais bien un petit saucisson. Mais t'es un cochon, toi. Oh! Tiens, ma chérie, prends ta valise. Vous pouvez poser ça là? Oh, c'est trop mignon. Chérie, tu peux me prendre en Ok, photo? ma chérie. Dis cheese. Cheese! Yes. Oh, mes amis, vous êtes venus à Hawaï, vous aussi. On va s'éclater, c'est super. Hein, mais qu'est-ce que vous faites là? Vous devez pas être à Hawaï. Qu'est-ce que quoi? Ben, on va voir dehors. Non, non,